Ech begréissen Iech ganz häerzlech hei op eisem virtuelle Stand op der Studentefoire. Fir Iech ass elo eng ganz spannend Zäit, well der decidéiert a wéi eng Richtung, wéi ee Wee der berufflech wëllt aschloen. Dat ass keng einfach Decisioun, mee dofir bitt d'Studentefoire Iech eng gutt Geleeënheet fir Iech z'informéieren. Vläicht hutt der jo och schonn déi eng oder aner konkret Idee a wéi eng Richtung et soll goen. A falls net, da kann ech Iech soen, dass am Gemengesecteur och mar ganz vill Leit gesicht ginn. Do ginn et ganz vill verschidde Beruffer. Niewent de méi techneschen, administrativen Aarbechte gëtt et awer och alles vum Educateur iwwer d'Ingenieurin, d'Ekonomistin bis hin zum City Manager. Mat eisem Stand ënnert dem Motto Deng Zukunft op der Gemeng wëlle mer Äech genau déi doe Vilfalt vun de Beruffer virstellen, Äech op Är Froen äntwerten an Äech virun allem inspiréieren, fir en Job an de Gemengen respektiv och an de Syndicaten unzegoen. Mee egal wéi der Äech decidéiert, eent soll Äech gesot sinn, Sicht dat eraus wat Äech Freed mécht, dat ass dee schéinste Kaddo deen der un Äech selwer kënnt maachen.